Хварал эбел-инсудаса хӀалаллъи, разилъи кинаб къагӀидаялъ гьарилеб, гьел чӀаго рукӀаго дир ккарал гъалатӀаздасан? Цинги гъалатӀал ккола чиясул эбел-инсул гьоркьода. Ккарал гъалатӀалдасан тӀоцебе иргалда тавбу гьабизе ккола. Гъол чӀаго ратаниги, хун ун ратаниги тавбу букӀине ккола. Щай гуро Бичасул аварагасул шаригӀатал диналда жаниб Аллагьас нилъеда амру гьабулеб буго, Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀатги гьабе, эбел-инсуе шукру-баркаладаги рукӀале абун хурхун абулеб буго гьеб. Эбел-инсуесинги баркала-шукруялда рукӀинчӀолъиялдасан нилъеца тавбу гьабизе кколацин, гьанже хадуб, дой эбел-эмен тӀаса лъугьине кканани, дозецинги эбел-инсуе бокьулеб букӀарабщинаб динияб гӀамал гьас гьабизе ккола. Эбел-инсул адаб-хӀурмат гьабулеб букӀала чагӀи рокьизе ккола гьасие, дозул гьабизе ккола адаб, дозул гьабизе ккола хӀурмат, дозул цинги къулгьу-алхӀам кьезе ккола, дугӀа-алхӀам гьабизе ккола дозасан, цинги дозул рехси-гӀемер гьабизе ккола, «رب اغفر لي ولوالدي ولمن له حق علي» абун эбел-инсуе дугӀа гьабизе ккола кидаго. Цинги гьаризе ккола, эбел-инсуесинги рехсанщина лъикӀ гӀамалалъ эбел гӀахьал гьаризе ккола, щина ккада хадуб гъозе дугӀа гьабизе ккола. Гьебмехалъ нилъер гъожо бацӀцӀун, иншааллагь, Аллагьас, дол нилъедаса рази рахъуна.